Hi, this is Strela Thaunauzam. Impact Entertainment amadi Impact News Channel da sandok chariba mami mapaugi kuntra suba episode asida midyeng tabiriba pumnamak putaramna okchari amadi mamangi kun mapan suba episode kidamak mayamna pibirakiba feedback amadi suggestion singidamak tasu hainingai leitana thagachari ngasigi episode asida kari karamba mapausing puduna lakchari bage haibadu miyamgi maphamda thamjage ngasigi ahan boina thamjariba mapau asi Manipuri Short Film Festival 2017-18 pangthokibagi mapauni ani suba asina Ray Film Production gi banner makada puthokadaba Jack Sparrow gi khongup haina mingthonba fiction film ama miyamda khudol tamnaba laknaribagi mapauni mathangi asina Nungsibi Imphal haina mingthonba Manipuri feature film ama gi premiere show utkibagi mapauni Thamoi Sidi Lan Kide haina mingthonba film amagi premiere show utkibagi mapau asina ngasigi mari suba mapau ina thamjari manga suboi na thamjari ba mapau asina Ground Zero Youth Festival pangthokibagi paudamni taruk suba amadi ngasigi aroiba oina thamjari ba mapau asina adomgi saknai rabi mamiroi balahizam gi birthday celebrate tawkibagi mapau So at first let's have a look at the Manipuri Short Film Festival 2017 and 18. Kana na kari launa khrabage haibadu yengminasi. Cine Directors Guild Manipur Sindhura MFDS ki Changkolab Auditorium da Anirak Suba Manipur Short Fiction Film Festival 2017 and 18 tha sigi hoki batang nipan da chinglem thauram ma galoina pangthokre thauram da Barak Cine Award noticed the best actress Tarak Rabi Manipur gi saknai rabi actress Tontoi Ngami busu ikai khumna ba utki thauram da charugya kiba lenga gasigi Art and Culture Minister L Jayant Kumar na Cine policy semag ayam saruk loire lauthok yana leirabani adu sel thumgi phibam bana khudom chadaba kaya mayok naduna leiri ba chel gi awaba sida kari tawbu ya bage haibatu punna tanarga hona minasi haiba wafum phongdo kibaga loinana Manipur State Film Training Institute ki diploma course lakliba August thada gi horaga ni hanasu phongdo ki festival chida sana jawbuna direction piba ita haina mingthonba film na special jury award khonjel film gi damak takhelmam tikenna best background score Rani Ningomam gi wari da pankhatpa dirty Karenta best story mana piki pumnamak asiga loinana Impact News gi online editor Asis Hamom na puthokpa amade thokchom Jimmy na direction piba ai amasung ayha kaina mingthon na film na best screenplay amade napal haina mingthon na film gi namak Impact TV gi program consultant Hodam Tommy na best editor gi mana fangbangam ki Film City haiba mane Film Institute haiba mane haiba ani si sagadabulai but high future can again have targeting or have portion same say film levels come by Kumiam Guinea the high vision say Pambi but have by the same matam sangi Warobino. Hochimota is film industry high beatri industry is the show Yamatam Changi. It is not a profitable job. Profitable industry in Kobe put oidre, but Madu Oino Honor Matam Sangani, but Matam Sangan in high Sinita, Madu pioneer Oina. Wow! Congratulations, Datome, for bagging Best Editor. Mayam Hodam Tommy se Impeki Program Consultant, and also Impeki Online Editor Hamom Assist na produce tauba. Ay amasung ay hag na Best Screenplay gi mana laurak kibagi damang. Congratulations to both of you. Mathangi asina Ray Film gi banner makada puthokadoriba Jack Sparrow gi khongup haina mingthonba fiction film amagi mapauni midyeng tamines. Okay. Ready? Rolling. Action. Saturday Tiam Lamjing Lamtaktuna Momo Cha Kontojam gi wari screenplay amadi dialogue ti yumpam oiduna Jack Sparrow gi khongup haina mingthonba fiction film ama miyam de kudol tamna namagi damak pankhat hokre Film asigi cinematography ki tawdang Bung Konjeng bum na lori Lilishan Kuman Chan assistant editor ki sintha amadi Somorjit Haugum na VFX amadi editor ki thogai lori
AD Yangpokpamna Art Director Oidaba John Iromna Assistant Director gi thogai pangliba film asigi poster haunabi matung in release tawkre. Sanathoi Wahing na makeup ki thaudang lawriba Galipan Jack Sparrow gi yauna costume design tawriba miyam da top mahau ampi gani habi ki thazaba chawna leiriba film asigi producer na Irom Romeo na oili. I did Jack Sparrow se Manipur la film kumba yaurabra khalure. Anyway, asigumba fiction film ama nambirak pasi iramdam asigi oina di chauthuk chaningai. Coming up next is the premiere show of Nungsibi Imphal, which was produced under the banner GI Films. Let's have a look. IS Gurungna Lamjing Lamtaktuna Pankatpa Nungsibi Imphal haina mingthonba Manipuri feature film ama MSFDS ki Changkolab Auditorium da tha sigi hauki batang tara da honabi matung ina premiere show utuna laibak miyam da kudol tamkre. Aina lawzari character se adum icham chamba nupi amagi character ne har dum lemjaba mapana phattabo oirasu achai hakti dum phaba dum minungsi chawba nupi amagi character ne lawzari film asi yengbada yam nungai ni na khanjai dina ngasimak la hawdraga su holda ga papa matamda mayam na dum yengbiduna film asi gi anawa film asi gi mahaw du yengbiu haidana haijening yamda GI Films production ki banner makhar taramari subkhudol oina surbalan putok de film asida Bishorjit amadi lemba ani na costume design tawri Sami na makeup ki thaudang lawriba amade Baby Cha Salam na choreograph ki sintha pangliba film nei character je pickling ai dagi ai se orphan home da chawkiba orphan home da chawk posida ai gi stage da ai ga coact dominarba ai gi senior artist ido marks ne ai je ping ai dagi ai je orphan home dagi puraga mana afaba lambi da ne na pura laga akoi bu kaiguma fattaba lambi khara da semna na ba hotnara ko matam da koina Gyan tarakpagi maming kha uba adugumba thim ma hai tare Nungsibi Imphal haiba film si kyamu yamna akoina Imphal sibu kyamu yamna nungsibage haiba su film si yenga soidana ki mau phangba ngamgani awanu ai je koi ayamna de night shot che ayam khra yaure koi oina de night shot yaurok pa je pung baro gumba amma gumba ayamna swai matam sita ayamba namakpa koi awang ba keno makha kana na ba honare koi building ama akoina Daratal like a queenie can and about Toriga told and a cotton carby copy cry yawe. She's the Krawaba Kotpa Kradum yawe, lady Nundangina, the Papoja, no one but the Namakpagi charges of Targalakina, Pumbaro Kanamba, Dumba, they know I have ma'am, put me now Barota, as Wadi Wargazum, why no Topa, and I mean, I don't know I bought anything already. Arvin Namar Devya Anna Ugandi ki Sairolda Nanau Sagol Magna Saipan Isai Kyasu Nungsibi Imphal haiba film masida Saihek Tamli Mioibe ki machat ilik amafawa yaudra toksinaba sashinnaba minamibu laigani khaliba atongba da laithonba akutpa da laitobu machat oiriba sel na punmaki mapu oigani khaliba singi mataubu ningthina miyam da uhanna laknariba feature film asina kari paujel piriba haibadu Khangnan Nubagidamag Yang Taminasi Nungsibi Imphal Nungsi Shatam Ay Tagi Oini Liba Wakala Kuraton ini Kuraton Yek nating kan kaya su Mayok na ganina Nangi angam bathak da hot aduna karatuna lotion kiba aipa Anauba mamiroi kaya leptana puthok piriba maming leiraba filmmaker IS Gurunggi direction makhada puthok piriba film asisu mai pakpa film ama soidana oibi. Now it's time for a short break. We will be right back.
Sibo Kobara Nungshiba Thamoigi nungshi torban si Heng lava hing sida Humdo kare Nungshi lay rangi lay kong Kari Di thajani Aigi thamoy atiya Welcome back to Mami Mapau. Mari suboina thamjariba asi Simon Gangmaina Gangmai Films Production gi banner makhada puthokpa thamoi sidi lankhide haina mingthonba film amagi premiere show utkibagi mapauni miteng taminas. Gangmai Film Production ki banner makhada pankatpa Simon Gangmai na puthokpa thamoi sidi lankhide haina mingthonba Manipuri feature film amasu thasi yauki batang tarada Imphal gi Usha Cinema da haunabi matung ina premiere show utuna lebak miyam da kudol tamkre KP Das na lamjing lamta ko na pankaliba film asida thoi longjam amade mangal chabungbam anina assistant director gi thogai pang bagaloina na balina editor gi thogai pangli T.A. Somi ki wari da yumpa moidan pankaliba film asigi sairol screenplay amgi dialogue ki sinthana prane yungkham na pang bagi matakta Arun Thongman na cinematography thogdang lauri Avung Tofna makeup ki thorang laudun amadi Vabicha Salam na choreograph tawriba film asida Arvind Soibam Irawat Irom amadi Gracie Gangmai ahumna Bobo Sina Kanglagi music ki thogdang galoina na sahik tamliba film asida Sadananda Pritam Zoipo Gangmai Bizu amadi Gayatri chimba kayana maruiba mamiro singoina saktam langli Director KP Das ki film asisu soidana mai pakpa film ama oibiyo. Mathangi pujarakliba mapau asina Ground Zero Youth Festival haina mingthonduna cosplay convention yauna event ama mapung fana pangthokibagi paudamni. Let's check it out. Jadliba thasi yahuki batang mapan na tarada lamboi khonang khong da leiba Manipur Trade and Expo Center da Ground Zero haina mingthon ba cosplay convention na pangthokre Oh, I'm Pennywise the dancing clown. Yes, Pennywise. It's me, Georgie. Me, Pennywise. Because I am nothing to them and everything to you. Do you love her? No, I love you. I have always loved you. I was afraid of losing you because I was not afraid. For God's sake, you are still my Elizabeth. I am not your Elizabeth. I'm cosplaying Kakura Cherry Witch skin. I'll show you some of my power. Dokyo Mokyo. The umbrella is young, the human is young. There are millions of monsters living under my umbrella. Thank you. Hauramasiga manungchana cultural show, debate competition, e-sports, music career counseling, poster making, essay writing competition, b-boying amadi tongan ba ningthiraba thoram kya su pangthoki inkhalakliba naha kya na pamjaba thoram singtana thanna yauraba thoram aduda lamdam asigi haithoi singthoiraba naha kya gi performance singna tilliba miyam gi pukning sumatkhi 三代目直轄の暗部をやり過ごし最高機密の結界をくぐり抜け出産時に九尾の封印が弱まることを知っていた I'm here to protect all you livings. And yes, I'm always between Chop the chop
Fever pitch and it's bringing me out the dark. Hear me? Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I would do. Congratulations, it was a successful event. Makha tarakpadasu hena mapung fana pangtokpa ngamba oibiyu. What we have next is the birthday celebration of our superstar Balahism. Cake ang chawras lamang. Lamdam asigi saknai rebi superstar Balahism gi birthday tamjaningai oina blood donation camp amada loinana tha asigi hoki batang mapan na pangthokre. Manipuri cinema da khakta natana Malayalam film da su maroiba mamiroya mo oina sakdam langkrabi amade miyamna thoina pamna ribi superstar asigi birthday celebration asigi mari lenana pangthokiba blood donation camp adu Balahism fan club haina mingthon maluf amana mapung oiba thaudang loduna sinkibani. Saknai Rabin Mamiroya Sina, Oken Amak Sangi, Telanga Mamai Hanaming Tonba Manipuri feature film, Amada, Ahanbo in a film the Kongdab Hauki Amade, Asum Leptana Chatarakpanangaside, Manipuri film industry Kwaidi, Miam Napam Naba, Nupi Mamiro is singing Manunda, Ama Oibangamli. Ngasi film star Balagi birthday akoi myam chamin thangmina tawre cake suke aduga mage 4 da ko 14 June jida international blood donation camp jida myam Balagi yeng biraga khara EP balak EP kana basina akoi isagi heart attack kalle stroke toroi cholesterol na myam na kinare basi cholesterol wangaroi adagi hakchang yangani mingi life amju kalle ko EP kana ba aduga voluntary card am phangani chahi ma validity family na abda koi da achang bai ga je blood bank loi pi gani negative boy junu positive boy junu achang ba gai pi gani bo thi raga. Hi guys, it's the 9th of June and it's a very special day because it's the birthday of the superstar Balahism. She's here with us. As a part of the birthday celebration of Balahism, we are like blood donation camp is held on right now at RIMS. Bala, first of all, very happy birthday to you. Thank you so much, Impact TV. Aduga, good news, he's just turned 18, right? 18. Yeah, no, not 18. I'm sweet 16. Sweet 16. Mayam hena haraw ramani mayam pause tab the 16 ole andak bala je lesabi pharam ne. Lesabi phare. Adu bala siliba organization na Balahism fan club haisini. Adu Balahism fan club se fan club isam cham club na tes maina blood donation camp tawdana degi atopa mayam amju tawgre adu. Isagi smaina fan club ama leiraga smaina aphaba mayam gi thabak tawbibse kamai phawbige aduga sigi hadi mayam dagi top akhoi jam thagat ningai ni ko sigi matang nikdang haibiram ba aigi oina fan club laibiriba adu fan club ki member khuding maku ahambada aduki matik aigi site tagi aina punchi oina singba ngamlaroi dabalamana maton sinjare aigi damakta sumaini am strongly active oibiba aduga support tawbiba yamna hainingai laitana thagachari fan club and
I love you all. Koi orphan home da chatpado yam nungai na chatki sumaina fan meet ama sillaga koina some cash khara koina collection tawra kanda adudagi mo aina aigi angamba aigi side gi khara mu add tawra kanda koi chatlaga sagi angang mayam duda moina ning bathung da ba set pada khot pada adugi da khara mateng pangmira me angang sing du sam harau howe aduga orphan home gi mohogi staff and non staff mayam sam appreciate tawbire ngasi jidi isagi birthday sune aduga kai plan leibige ngasi gi sina taba isagi birthday jide am special oiba kari tawbining balegi birthday se da special oiba se kai aigi pokpo numita aina kai special tawdon have se khan ba se se ketang war have de kai tawdon no khangdre haraure adagi yam thin haraure adu khwaidagi hena harau budi sumaina aigi fan club sina laga chongthokpiraga am strongly active oibiraga celebrates my intomina se adigi blood donation sisu mukhoi gi idea ne ai gi idea na chade aduga donation tawbiba khuding ma ai gi birthday numisida ponama pusu chawba laman ton sinjare laman ka tangai re like aina tungda kaidowa mayam gi namakta kaidowa ngam gada ge habado adu khaki aingonda chingna base mangai re ngasi numisida lai se ai ngasai morning tum hogolak padagi atopa ai gi fan me ama atay lam dagi moi kun 2025 mo khoyum da la amaga hamba first cake ka khare aduga si dai si second cake ne aduga second and third cake na liklagi second na gi Bala Hijam fan club ki thank you so much Bala and a very more successful year ahead in your career akoina zo tung taba sidagi hena phawba As this in Hana Ming chat pa hai tare ko just in not in Manipur mayam so hena chat pa oibiu mami bautim dagi so haizari happy birthday again. Thank you. Belated happy birthday Bala, and thanks a lot to Bala Hijam fan club for initiating such an event of blood donation. A great job indeed. And now it's time to wind up today's episode. Ngasigi episode asi karam tawbibagi haibadu soidana comment tawbirau amadi feedback pibirau. And please never forget to press the like button and also subscribe to our channel. See you again next week with more entertaining and exciting news. Bye bye.